قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчана тӀа хилда: الطهور, цӀено, شطر الإيمان, имана ах дакъа да шоана. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ахьал? Ӏомадаьр гӀоргвар са воша. Фу деш ва? Даь вац хӀама деш. Хьо фу деш ва? Даьци воти могар мишта? Даьллахьи, алхьамдулиллахӀ, дика ба уж, Даьла къахетамца. Са магар мо дац. Ай, могаш воацаш ва аьнна ма хезадар из. Дика вий? Даьллахьи, дарба кхы а хинна дац сона. Наг-наггахь приступаш хул сона. АлхьамдулиллахӀ ях аз, сайна марха кхоабалуш. Массахана вӀаштӀехьадоалац са из марха кхаба хӀара дийнахьа. Ӏуйранна хьалгӀатта лоац-кх со. Ай, нигат де йиш мий, бийсан Ӏовужача хана? Вицлув-кх со сайран нигат де. Тахан-м дергда хьона аз, Дала аьннадале. А фу де воалл хьо? Хий мала воалл хьо? Марха да са яхац хьо. Наха бӀаргагой хоза дац хьона хий молаш. Сай мух хулача хана баккхий кхорз аз. Хов сона, наха бӀаргадайташ вац мо долга. Кхийтар са, Дала моаршал лолда хьона. Хьо укхаза фу деш ва хьо тӀаккха? Шортта ха я мотт сона хьога. Шортта ха яхий Ӏа? Шортта ха даьр сога. Укх маьждиге жамаӀат ламаз даь, чӀоагӀа гу-кх со аьнна вагӀар со. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ламаз ха яьлар, ламаз дой вай дӀачудаха? Новкъост ва сога хьежаш. Вукха даха дезаш да тхо. ХӀама йиша. Даьла раьза хилва. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Маьрша гӀолва хьо. Вот со тӀаккха. Я АллахӀ, Даьла, иманга со ваккха са воша. Къинош гешт де Ӏа са воша. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал вай Даьла Элчана тӀа хилда: دعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب. Бусалба вешо ший вешийна къайлахьа букъ тӀехьашка деш долаш дола дуӀа مستجابة, Дала жоп луш да хьона. عند رأسه ملك موكل. Цун керта юххе Дала тӀаоттадаь малейк да. كلما دعا لأخيه بخير. Укхо ший бусалба вешийна хӀара дикадар мел дийхача хана, قال الملك الموكل به. Дала тӀаоттадаь долаш долча цу малейко оал: آمين ولك بمثل. Ӏа дийхар, Ӏа цунна дийха долаш дола дика Дала хьона а лолда, аьле оал цо, йоах. رواه مسلم, Муслимо дийца, цӀена, достоверный долаш хьадис да ер.